test results ti, Hefyn. O, diolch. Lot o sŵn yn y ddosbarth ddoe, Hefyn. Ie, sori am na. Canu. Fel oedd mam yn canu. Ie, neith e ddim digwydd eto. Na. Canu'n amlwg yn gweithio. Wel, mewn ychydig o wythnosau. Pawb wedi pasio. Chi wedi cael gwared o'r wers Gymraeg beth bynnag. Falle dim cael gwared y wers Gymreig. Bydd? Wel, os mae pawb yn wedi pasio, Hefyn. O, Gwaith da, Hefyn. diolch yn fawr. A fel treat bach, prawf arall. Prawf arall? Prawf arall. HMI yn dod. Mas nawr. O. Ddyrchog. Mas, Hefyn!